Okay, good morning, everyone. Good morning. Welcome to our 22nd graduation commence ceremony. My respect to our committee, my respect to our board, our teacher and staff, and also my respects to our parents, guardian. Hi, some kind of pot ku swa kum da kumui kumui tang ah, da mean what the mean tangai ni. Jibi se, kumui kumui dai, ban ban job ne ka sak sa, hai to tu sinya bat na diploma, the pregni man. ហើយបីដូចជាពេលវេលាក៏ឡងមកលឿនណាស់ក្នុងរយៈពេលមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំហើយឆ្នាំនេះយើងមើលទៅឃើញថាមានការអភិវឌ្ឍហើយនិងវិវត្តច្រើនជាងឆ្នាំមុននិយាយរួមទៅក្នុងក្រាជូអេសិនមួយវគ្គមួយវគ្គនេះលើកទី22ដងហើយហើយតាំងពីយើងចែកសញ្ញាបត្រនៅក្នុងសាលារហូតដល់ NIE ឥឡូវនេះ យើងអស់កន្លែងដាក់ហើយពេញអញ្ចឹងយើងមកកន្លែងតិចណូហើយបើយើងមើលទៅក្នុងតិចណូបើយើងងាកថយក្រោយមើលគឺពេញដល់ក្រោយសតាក៏ទុយខាងក្រោយតិចទៀតទេហើយថ្ងៃក្រោយខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាវគ្គក្រោយៗទៀតយើងត្រូវបើកវណ្ណូនខាងក្រោយទៀតដើម្បីដាក់ឲ្យមានកន្លែងដាក់ថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមនិយាយភាសាខ្មែរដោយសារខ្ញុំគិតថាលោកឪពុកអ្នកម្ដាយនៅកន្លែងនេះច្រើន ហើយក្មួយៗមួយចំនួនត្រូវការយល់ឲ្យច្បាស់បាទសំបីតាសាលាយើងតម្រូវការឲ្យនិយាយតែភាសាអង្គ្លេសទេដើម្បីឲ្យក្មួយៗឆាប់ចេះឆាប់យល់ស្ទាត់មាត់ក៏ប៉ុន្តែក្នុង graduation នេះ Mình là rõm thả mô tình áp hiệp trong phố qua đấy. Bạn, yes or no? Bạn, cứ sẵn há, sát, charming, brave and confident. Congratulations. Nhóm kết tha, nhóm ca nợ dụ bần năng cứ ọt bàn mùi phiệp đọc của quà tì. គឺខុសគ្នាឆ្ងាយឆ្ងាយមែនតើມັນអាចប្រៀបធៀបបានក្មួយៗសម័យឥឡូវគឺពោពេញដោយភាពក្លាហានភាពអស្ចារ្យដែលបើសិនជាខ្ញុំជាឪពុកម្ដាយគឺខ្ញុំមានភាពមោទនភាពមែនតើចំពោះពួកគាត់ហើយរាល់ថ្ងៃខ្ញុំចេញចូលក្នុងសាលាពីមកខេមផសទៅមួយខេមផសយើងឃើញថាកូនសិស្សឥឡូវ អត់មានថ្នាក់អត់មានមនុស្សធំទេសិតតែក្មេងៗហើយក្មួយៗទាំងអស់គ្នាឆ្ងល់ហេតុអ្វីឥឡូវយើងអត់មានសិស្សថ្នាក់ធំធំអញ្ចឹងសម្បូរតែក្មេងៗ10ឆ្នាំមុន5ឆ្នាំមុនគឺសិតតែមនុស្សធំធំនៅមហាវិទ្យាល័យហើយនៅក្នុងពងធ្វើការពីព្រោះ10ឆ្នាំមុនគឺពួកគាត់អត់ដែរបានរៀនអង់គ្លេសអញ្ចឹងពួកគាត់ត្រូវមករៀនដើម្បីចេះ ឥឡូវ10ឆ្នាំ5-10ឆ្នាំកំឡងមកស្រាប់តែពួកគាត់ជំនាន់ខូចក៏បញ្ជូនកូនកូនមករៀនតែឥឡូវកូនកូនគាត់រៀនតាំងពីទូចហើយទាំងធំធំគឺអត់មានអត់ចេះហើយនៅស្រុកខ្មែរយើងធំធំគឺសម្បូរតែអង់គ្លេសគេរើលអស់ហើយអញ្ចឹងនៅគ្រប់សាលាទាំងអស់មិនបាច់ឆ្ងល់ទេគឺសិតតែសិស្សបងប្អូននៅក្នុង High School ក៏ឆ្នាំ College ទី 1 ទី 2 ប៉ុណ្ណឹងឯងពីព្រោះប្រទេសខ្មែរយើងឥឡូវយើងអាចនិយាយថា ប្រទេសដែលប្រើភាសា bilingual ភាសា 2 ហើយចំពោះក្រុមគ្រួសារខ្លះគឺប្រើដល់ភាសា 3 បាទភាសាចិនមួយទៀតហើយប្រជាពលរដ្ឋខ្លះគឺប្រើភាសា 3 នៅក្នុងនោះមានភាសាចាមឬក៏មានភាសាវៀតណាមឬក៏ថៃកម្រណាស់ដែលយើងមានក្រុមគ្រួសារដែលនិយាយតែភាសា 1 បច្ចុប្បន្ននេះគឺថាតែ តិចឬក៏ច្រើនភាសា bilingual សូមយកឱកាសនេះទៀតផងដែរអរគុណដល់បងប្អូនដែលរៀបចំខាងផ្នែកបច្ចេកទេសដែលធ្វើឲ្យដំណើរការបានល្អ
Hay ọc quân đo khmui khmui đại miên ca la mơ rôm lập băm đại miên lúc nẹ cừu dương đo chùm niên vực hạt và hạt quạt hay khơi nhu rôm tha tuân plôn xa lõ nà bạt khmui khmui tương ọc ní thằng ngày ní khi nhóm kết tha khmui khmui tương ọc ní bất chìa rôm phơm hay miền ở rom tha sợ bài chất hãy tiêm tăng pi bẩn lâm nạc la tăng pi mà sờ mình đầm bay thôi giờ mấy điệp trăm tập tài luôn điệp trăm luôn pran đầm bay ru ruan màu từ tu sinh nhà bắt nơi bận đi prom tem lục ở bốc nẹt mà đai chẳng ở phòng đai đai miền tiếp ri dây sợ bài đốc đuôi không chất đai khơi côn riêng chấp hay những ban từ tu sinh nhà bắt ngày ni nhưng cái thà lục ập bông này mà đai sợ bài chất chiêng kê bẩm phốt bổ quát mùi thang ấy từ mùi thang ấy cứ chỉ vượt bỏ quát vân vân từ lơ cồn quan năng anh phơi giang mít làm mây ở cồn quan năng liền che hai miên à cà chua liền nơi không xả là o được chưa này hai khiêm cái thà quát khom na upia group ập sạ tầng o roll ập sạ roa ca bị ba roa ca smoke smile không chỉ vượt cứ mình say miền ca cho thôi đây cứ tha tay tại bút bia tầm mốc chỉ nách đầm bay ở cồn quạt miền ác ca lũ loa không sừng cùng đối với hai nhóm cái tha lộ ở bông nẹp đai cứ miền ca to xuống nè nông chầm non na cả đôi chầm non na đai hay nông chầm non ấy còn mình khóc nè đai lộ ở bông nẹp đai cứ khom khăng ai chầm pua lộ kêu nè kêu vinh cứ dừng khơi tha miền ca to su miền ca vô chất tổng đạ miền ca khật khom chia yếm bật đọc đá mình tâm tại phía xa tê tăng nốt cầm nất kết tăng ạ cặp kệ giá mì diết tăng bia xâm đấy tăng tôn plôn rù rì nì dê rùm tay còn mơ thai tòm bật đọc đá cực chùm ni anh đầm bây ai khô môi dòng ó miền ca lụi lùa hai chết đằng chân nhôm bất chi ác quân đòi lục ập bốc nẹt mặt đai nẹt anh phía ba nương lục kru nẹt kru bốc lục lục này chẳng o xôm vô cả ni chun po quát ở miền tây sạc đây sọc sạc đây chum ra ơn sọc phía lo dụ về hay nương chộp chày và to cho một tiền ngày ni dương khơi tha nẹt chập hàng phía sau ông lễ để từ tu ban sinh nhà bắt nâng diploma bậc ni miền tràn cầm nàn can một năm từ một năm năm đi dương miền nơi buồn rồi nè hay bờ rò bay rồi mà phải bầm bầm nè bộ sờ rộp tầng o bầm bờ rồi mà phải bầm bầm nè tràn na tràn hay mình tâm tại nãy liên chập tràn con sơ con to sắc sang còn tràn đôi chân này hay đầm bay bầm pin đầm rơi ca sà la cầm bông tai điệp chom bần to bần rít sa ca ở bàn tràn làm bay ở mũi mũi bồn bồn để nói ngay miền là ca tàu riêng nói chết tiệt chết đầm bòn là bỏ dường chẳng bay cho bòn đi nhưng khơi thay giờ miền bùn sa ca hơi cả lại chom trai để dân tâm tập ba hay miền phía chốt chay mền tém chắp làm thơm tàu bồn liêm cứ bàn chieng mà rồi nè cả giờ nơi tu cốt bằng tàu bồn cứ ở miền mà được tì bạc xa kha tập bóng nơi tu cốt hay pi thơm bằng miền sơ một thân nạ pi thân nạ bằng tay nơi chom chai dân khởi anh tha bạc tập bóng cứ miền mồ rối nạ chiêng tạo hai hay khăn ông khai pram đi tiếp phong đáy dân nâng bạc xa kha mối tiết hay chập ram chỗ đến khai pram nâng đàm khai cứ nơi xa thơ mây hay nơi khăn ông khai đọc nơi khăn ông khai đọc cho nằm đi phong đáy dương bàn rô xa khá mùa tiết khởi nhà ấy cứ nơi chùi dùng vả chẳng ôm ôn đến nơi khang đồng bọn chùi dùng vả ai tự nhiên khang năng chết hơi ọt sư miên ca bà bạn ca thơ đầm nà tần tâm năng năng phong đáy dương bàn rô khơi nơi xa khá pi tiết là dương cầm bông thật cú plong năng sáng xong hay năng ách bạc tới chân năm bà tòa tiết cứ nơi tuôn sẵn cái hay nơi sàn sọc và chẳng miếng ca đi chùm ra ơn và to tầm một tiết
ប៉ុន្តែអ្វីគួរឲ្យអស្ចារ្យគួរឲ្យកត់សម្គាល់គឺសាខាទួលសង្កែនិងសែនសុខនៅសែនសុខគឺសាខាធំជាងគេបង្អស់ដែលមានដីរហូតដល់3ហិកតាហើយក្នុងនោះយើងសាងសង់សាលាអង់គ្លេសមួយហិកតាសាលាខ្មែរមួយហិកតាហើយមួយហិកតាទៀតគឺយើងធ្វើ shopping center បាទដែលធ្វើឲ្យមានការ convenient ស្រួល ដល់មហាជននៅជុំវិញហ្នឹងក៏ដូចលោកគ្រូអ្នកគ្រូហើយនិងសិស្សានុសិស្សផងដែរបាទខ្ញុំគិតតាមមហាតានឹងយើងធ្វើ shopping center បានធំបានល្អនៅក្នុងថ្ងៃនេះអូនប្អូនរៀនចប់មែនក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំតែងតែនិយាយថាក្នុងឆាកជីវិតរៀនដល់តែយើងចាស់ចរាក៏យើងនៅតែរៀនដែរការរៀនសូត្រគឺមិនអាចចប់ ក៏มันអាចមានព្រំដែនដែរការរៀនសូត្រគឺទៅតែបន្តប៉ុន្តែរហូតតើយើងចេះហើយតាមតួនហើយយល់ហើយចាប់បានទៀតក្នុងសម័យកាលណាក៏ដោយយើងទទួលបានកុំឲ្យថាកូនយើងថ្ងៃក្រោយវាថាម៉ាក់ខ្ញុំគឺចាញ់បច្ចេកទេសម៉ាក់ខ្ញុំចាប់អត់ទាន់សម័យកាលម៉ាក់ខ្ញុំប៉ាខ្ញុំគឺអត់យល់ពីពុកខ្ញុំឥឡូវឯងដូច្នេះហើយយើងតែងតែនិយាយលើលោកឪពុកអ្នកម្ដាយយើងអញ្ចឹង មកឯងដូចជាអត់យល់មកឯងដូចសែពេកហ្នឹងម៉ែដូចអត់ចេះចាប់តនសម័យកាគេអត់យល់កំណត់ពួកខ្ញុំទេមួយជំនាន់ទៅមួយជំនាន់យើងតែងតែលឺកូនកូននិយាយអញ្ចឹងចំពោះម្ដាយដោយសារគាត់គិតថាម៉ាក់ប៉ាគាត់ប្រហែលមិនតន់គាត់ដូច្នេះហើយនៅប្រទេសគេគេតែនិយាយថាសិក្សាមិនថាយើងអាយុប៉ុណ្ណាទេតាមដានដើម្បីធ្វើយ៉ាងម៉េចយើងតន់សម័យកា របស់មួយជំនាន់ទៅមួយជំនាន់ការសិក្សាមួយក្មួយដឹងហើយគឺមិនមែនសិក្សាតាមតែក្នុងសាលាទេការសិក្សាគឺមានច្រើនបែបបទដូច្នេះហើយពេលក្មួយចប់ក្មួយអាចបន្តតែរៀនមកប្រូក្រាមទៀតយើងមាន GEP យើងមានប្រូក្រាមឌីប្លូម៉ាហើយយើងចប់ទៅទៀតយើងចូលមហាវិទ្យាល័យទៀតហើយយើងចូលមហាវិទ្យាល័យយើងចូលអនុបណ្ឌិត យើងចប់អនុបណ្ឌិតយើងទៅបណ្ឌិតឬក៏វិជ្ជបណ្ឌិតឬក៏ទនបណ្ឌិតស្អីក៏ដោយឲ្យយើងបន្តរៀនសូម្បីតែយើងរៀនចប់នៅស្រុកគេគេមានថាក្រោយបណ្ឌិតទៀតបាទ postdoc ចប់ក្រោយបណ្ឌិតហើយគេមានទៅមុខទៀតបាទ fellow លហូតតើ senior fellow តំណយើងចប់មែនតើគឺយើងទៅជា emeritus គឺគេហៅថាព្រឹត្តិការចាស់ទុំជំនាន់ក្រោយអចំនួនមុនទុកជាអនុសាវរីយ៍ទុកជាកេរ្តិ៍ឈ្មោះទុកជារូបមន្តកំពីអ៊ីនសាយក្លូប្រីយ៉ាឌីកស្ណារីឲ្យមួយជំនាន់ក្រោយដូច្នេះហើយការសិក្សាមិនចេះចប់ទេមួយភាគច្រើននៅក្នុងនេះបើមិននៅក្នុង high school ទេគឺនៅក្នុង college ណាមហាវិទ្យាល័យក្មួយៗត្រូវដឹងថា ពេលក្មួយរៀនចប់មិនមែនចប់ត្រឹមនឹងហើយក្មួយទៅដូរសាលាទៅយកសាលាអង់គ្លេសនៅសាលាណាផ្សេងទៀតទេមានន័យថារៀនខាតរៀនខុសរៀនអស់លុយអង់គ្លេសភាសាទី2គេមិនតម្រូវឲ្យយើងរៀនមួយសាលាទៅមួយសាលាទេរៀនឲ្យចប់ ESL មកកន្លែងណាហើយយើងប្រើការបានហើយពេលយើងទៅមហាវិទ្យាល័យ อันนั้นគេមានឋានៈបន្តទៀតឲ្យយើងរៀនទៀតហើយស្រុកខ្មែរមួយភាគច្រើនលោកឪពុកអ្នកម្ដាយជាពិសេសយល់ច្រឡំថាបើចង់តែរៀននៅស្រុកក្រៅគឺគួរតែចោះឈ្មោះនៅសាលាអង់គ្លេសនៅសាលាណាមួយទៀតប្រហែលជាអន្តរជាតិជាងនេះជាការយល់ច្រឡំធំពេលរៀនចប់ចេះប៉ុណ្ណាឬក៏មិនចេះ ចង់ទៅស្រុកក្រៅមិនមែនដោយសារយើងត្រូវតែចោះឈ្មោះនៅសាលាកខផ្សេងទៀតទេឲ្យតែយើងមានថវិកាគឺសហរដ្ឋអាមេរិកអូស្ត្រាលីញូហ្សេឡង់យូខេប្រទេសទាំងអស់គេយកយើងលើកលែងតែយើងរៀនពូកែពិន្ទុល្អដាក់ចូលអាហាររូបករណ៍អានឹងគេនឹងយកយើងរៀនសិក្សាហ្វ្រីប៉ុន្តែតិចណាស់តិចណាស់ដែលធ្វើអញ្ចឹងបាន ដូច្នេះហើយក្មួយៗខ្លះគាត់ថាខ្ញុំត្រូវតែយក IEL ខ្ញុំយកតេស្តនេះឲ្យបានល្អអញ្ចឹងយកតេស្តនឹងបានល្អខ្ញុំត្រូវធៀបនៅសាលាមួយទៀត
đâm bay ở bang quốc tự nhiên sọc kèo kì dù cứ khó một rồi phía rồi thơ dân khát bê lý khát thạ về cả sốc trận xong thạ về cả năng đâm bay bóng tuition fee nơi xa lá kèo bà tê năng phục oi tầm biên lùi xa lá ná có kì dù đai kì trâu cá sơ hai kì trâu cá sơ mau phì kèo bà tê đâm bay oi miên flavor rú chiết kì hai tạp bút sắc xem xinh khả nìa đối chứ này hai chị kà bà đâm nhớ cùng ca dô cho lắm nơi cầm nít ni phụ thơ ở dưỡng khát bóng bê vô liên nâng thạm với ca. Bà điên chấp mùi phía chớn cho mà hàm chìa lấy quật kết tha ca sắc xá bà khi em vô bi chìm niên rư cả bay chìm niên bà hai chìa lôi bà hai chìa ọt cha mơ là ọt nông đô xê là bỏ dưỡng portfolio bỏ dưỡng cứ tư lôi nhôm xôm bắt đâm đôi lúc ở bốc nè mà đai chẳng ơ nè anh áp chia ba ở đằng thà ca sắc xa cho ra chùm niên hai cho ra mà hào chia lây cứ vị thi xa thơ bạp cồn thơ bạp luôn thơ bạp cua các ba là bỏ dương hai thơ bạp anh à cột đại phía cho ra kê mơ máu kê mẹ mẹ thai dương bù cái riêng tì kê thai dương bù cái nè tinh sinh nhà bắt kỳ thay dân bụng cái bầm phai lôi hai dân bụng cái nè ọt chè pri pru nơi sọc kê tu tăng bị phục lâu cầm rón nè bà miên bà hai chồng mà phía rồi vậy hai bà tê khmai dân được nông năng đài đài riêng pi bây xin nhà bắt chốt tay khmui mùi tặng ọt nè cứ bà bạn nâng tay sọc kèo nè bà bạn lụt luôn nè hãy bà bạc define anh à cốt dân thầy dân chọn thờ ấy khi ông mùi chân năm tới mùi chân năm khi ông tay anh tay bắt năm vô ở các cốc bê và lý liết bắt năm đòi lúc ở bốc nè mà đài tam xa phải chung tam chai xin nhà bắt tam khăn ông sầm phía tù tuốc khi ông tay nhập năm thà công ao tinh xin nhà bắt công ao riêng bộ cái thà riêng ở bộ cái chê bò rồi tê kết điều dân mùi trời tay sầm may sao mai ở cua hay kết ông pi thập passion dương say kê dương chọn ban ấy dương chọn thua ấy đau anh nâng ở chấm chọn focus hay sầm liên với ở mốt chạy ở thi vai ở bài cứ chấm nè mũi ở bật ra còn hay bà chọc chấm nè nâng hai bàn to tới anh nút bàn đất sầm liên bàn to tiên là hỗ trợ đó bàn đất ca sắc xa rồi biển đi kì hai ta sắc xa tam stong đà sắc xa pra-pra-man, sắc xa thua-thom-ban, hay nẹ chùm niên khăn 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 này dương sắc xa năng tiền. Hay lâu ní nơi sắc mai dương khóa khăn, khóa nơi bà chạy kẻ tế, khóa nơi nẹ dôn bì chùm niên, đại ai thua chỉ vì phạm cò bình lĩnh, thua chỉ nẹ chùm niên khăn rôn chạc, bằng cát bà lật tạc căm, bằng cát cương lan, cương xây tổng ố khóa, xôn bây giờ cái trong màu bác, rong chạm và lật lan rồi cả rong chạm và lật ai mũi có kê và bạ màu đây phù ớt miên thôn thêm mà nút đại trẻ hàng nâng đối chứ nè mũi của mũi tặng ớt này chạm ở chỗ ba lơ lộn ní kê ớt trời ca tại sở nhà bắt business tê cứ kê trời ca sở nhà bắt đại miên chậm niên chứ ba lo hay riêng tại mũi vần tay của mũi tha chóc nhóm trong chế ong lê đây nó khi ông thời ta riêng ông lấy bạn nhà bạn mối tiên mùi cung mình đai miền lờ lộn đi nè năng thời chế ông lấy bạn nhà bạn hàng in lý thế bằng thơ ca ban chôn phía luôn chẳng oh nơi lờ lộn bê kì tây bà tê kèo đô chì bà tê hà rốc bà tê khang western kê riêng phí xa ESL English as a second language ESL kia tìm dân ở chết group chấm ní ấy, nơi không phía xa ông lê, không ca ru nơi vọt bà thoa kê, nơi biết bà chạy cái tên nơi tặng ơ. Oh. Riêng chọc, dân prao ban. À với dân chọn chè bà thay em tiết bê dân chanh thua ca, dân chè ảnh. Đối chân này hào khi ông xong bà nam có mùi tha. Cùng ta riêng ông lê, hai mà riêng chấm ní mùi tiết, đời xa kê ta ông lê chùi. Nà riêng phía xa ông lê, bà nhà bắt, English á. Đại mình riêng chỉ ESLT cứ phía tràn
គឺចាញ់គេប្រោតកើតហើយហត់អស់ពេលវេលាខាត់លុយដូច្នេះក្មួយៗយកពេលវេលាដែលក្មួយចូលមហាវិទ្យាល័យហ្នឹងទៅរៀនយកបញ្ញាបត្រមួយដែលក្មួយស្រឡាញ់គិតសម័យឃើញចង់បានហើយចេះតែនឹកឃើញដល់ចំណេះហ្នឹងសូម្បីតែក្មួយធ្វើអីទៀតក៏ដោយមកឲ្យបងទៅធ្វើអីក៏ដោយនឹកឃើញកន្លែងហ្នឹងវិញដែរអាហ្នឹងហើយជាចំណង់ចំណូលចិត្តចំណេះដឹងចំណាញហ្នឹង ពិសោធន៍របស់យើងដែលខ្លាយឲ្យយើងទៅជាអ្នកអចារ្យនៅក្នុងផ្នែកហ្នឹងដែលសុខខ្មែរកំពុងតែត្រូវការហើយកំពុងតែខ្វះខាតខ្លាំងប៉ុន្តែលោកឪពុកអ្នកម្ដាយមួយចំនួនហើយក្មួយៗមួយចំនួនគាត់គិតថាខ្ញុំចង់ធ្វើ គឺបំរើគេក្នុងក្រុមហ៊ុនប៊ីសិនេសរបស់គេអញ្ចឹងសួរថាក្មួយធ្វើប៊ីសិនេសទៅលើអីបើការគេរៀនខាងគូប្លង់គេធ្វើការខាងគូប្លង់គេមានបិសោតគេទៅបើកប៊ីសិនេសខាងគូប្លង់បើគេរៀនខាងជាងឈើគេធ្វើខាងជាងឈើរហូតដល់គេទៅបើកចាក់រោងចាក់ឈើចុះក្មួយរៀនប៊ីសិនេសក្មួយទៅបើកខាងអី ប៊ីសិនេសទៅលើអីចំណុចនេះហើយដែលការយល់ច្រឡំអញ្ចឹងក្មួយៗចង់ពោះប៊ីសិនេសចំណេញចំណេះដឹងហ្នឹងវាមកឯងមិនបាច់ទៅរៀនខាងប៊ីសិនេសហ្នឹងទេគឺទៅរៀនខាងចំណេញដែលក្មួយចង់បានចង់ចេះចង់ដឹងចង់ធ្វើមួយជីវិតទៅរៀនខាងហ្នឹងមិនថាខាងវិស្វករខាងកុំព្យូទ័រខាងម៉ាត់ខាងអ៊ីនជីនីយខាងឡែនស្កេបខាងសាយអីណាក៏ដោយរៀន មិនមែនអ្នកប៊ីសិនេសហ្នឹងទៅបង្កើតផលិតលបបានទេអ្នកជំនាញខាងហ្នឹងផលិតខាងហ្នឹងប៉ុន្តែដល់ពេលក្មួយធ្វើយូរទៅជំនាញប៊ីសិនេសវាមកឯងអញ្ចឹងកុំច្រឡំថាការរៀននៅស្រុកខ្មែរអោតយកប៊ីសិនេសមែនេជម៉ិនគឺទៅរួចហើយខុសក្មួយខុសពួកដប់អ្នកកុំនិយាយដប់អ្នកមួយរយអ្នកសួរខ្ញុំ90%អ្នកហើយហើយទាំង 100%គឺភាកច្រើនយល់ច្រឡំធ្វើឲ្យក្មួយៗវិលៗហើយដូរសញ្ញាបត្រហើយរៀនច្រើនចោលដូច្នេះហើយអត់យឺតពេកទេហើយក៏អត់លឿនពេកដែរនៅពេលក្មួយៗត្រូវការពិចារណាឲ្យច្បាស់ពិភាក្សាជាមួយលោកឪពុកអ្នកម្ដាយឲ្យច្បាស់នៅចំណុចទាំងអស់នេះកុំឲ្យគេដៀលយើងថាពូកែតែរៀនអត់ពូកែចេះហើយពូកែទិញសញ្ញាបត្រ ពីព្រោះហើយវិញទិញសញ្ញាបត្រគេគាត់នៅមើលសញ្ញាបត្រគេសើចយើងគេថាយើងពិតជាមិនធម្មតាទេបែកឆ្វេងរៀនសញ្ញាបត្រតែមួយនៅសុកគេវេទនីមហាសាយនៅវេទនីទំនំតែចប់ហើយចេះយល់ឆ្អិនតើអស់លោកអ្នកនៅសុកខ្មែរនេះរៀនអីគេបានសញ្ញាបត្រច្រើនម្លេះមានតែវាស្រួលរៀនពេកក្មួយស្រួលចេះពេកប្រើការមិនកើតអញ្ចឹងហើយបាននៅសុកខ្មែរយើង ពេលរៀនចប់បញ្ញាបត្រទៅធ្វើការរកការធ្វើអត់បានធ្វើអត់កើតហើយតែធ្វើការមួយគេគេទុកដូចជាកូនក្មេងហើយខួរក្បាលយើងក៏ដូចកូនក្មេងដែរអត់ចេះលូតលាស់ពីពោះហេតុអ្វីបិទភ្នែកគួយរៀនដើរលេងក៏អត់ធ្លាប់ណាពីសោតការងារក៏អត់ធ្លាប់ជួបជុំម៉ែឪកំគ្រួសារក៏អត់មានសបាយ កំសាន្តគូក្បាលក៏មានទៅលេងម៉ាក់ប៉ាយាយតាក៏មានគឺរៀនចេញមកវិញគឺចំណេះគេហៅថាវាភ្លាវគឺរស់នៅក្នុងជីវិតចេះប្រពៃហ្នឹងគឺបរាជ័យចាញ់ប្រៀបគេអ្នកជោគជ័យលើលោកនេះគេរៀនដោយសុបាយគេធ្វើដោយសុបាយគេចេះដោយពិតគេគិតបានជ្រៅគេដៅអ្វីមួយគឺ គួរឲ្យសរសើរគួរឲ្យស្ញើដូច្នេះហើយក្មួយដោយសារភាពទន់ភ្លន់ខ្សោយរបស់យើងក្នុងសិក្សាជំនាញណាមួយធ្វើឲ្យយើងបាក់ស្បាតពេលចេញទៅដូច្នេះហើយកូនខ្មែរយើងឲ្យទៅទៅណាជួបបរទេសជួបអ្នកចេះមកពីសិង្ហបុរីមកពី UK ណាក៏ដោយយើងមានអារម្មណ៍ដូចយើងបេប៊ីឲ្យតែគេនៅជិតយើងគេមេយើងក្មួយត្រូវចាំឲ្យច្បាស់ បាទក្មួយរៀនពិតប្រកបក្មួយចេះពិតប្រកបក្មួយមិនគួរខ្លាចអ្នកណាគេមួយសោះ
Mình cua nhớ đến là sao? Hay mình cua bạc sẽ bán cho mỗi bò tê tê. Mình khóc bì khám ai dân tê, con chôn chơi kê cứ đôi khá nếp bé bất. Hát ở vây, dân con khám ai, áo cho chú bò tê. Mình này thả dân thờ second citizen. Dân thờ chỉ tranh kê, dân thờ chỉ bốc lấy kê, thờ chỉ mê dân. Xôm ở lông nẹ, lục ở bốc nẹ mà đai, nẹ nạp chia ba, khmui chỉ bị xe. Cái nọt cầm rớt, nọt cầm nứt. À, có rõ này chào. Tăng luôn chia một nút thay thổ, một nút khla hàn, một nút chết đẳng, một nút si chầm rỡ, một nút hiên, một nút đai và cho múc hai đọt sài bánh hạ, đốt bỏ tê chân. Cùng chanh priệp kê, cùng tôn xa chuyên kê, cùng thơ luôn dân đôi bê bì. Hùa sả mái ca lại khá mùi. Mên cho non à nà đi cùng tê. Chúng non sách tờ vật tì mà phay mùi đại citizen lê lâu ní. Cua tại khla hàn, cua tại hiên, cua tại chết. Hai cua tại bỏ cút bỏ chênh sma chơn khí nha sma đại khí nha. Mình tha chun chết nà tê. Xôm ôi lúc ở bộ nè mà đai nè nà phía ba. Xôm cái cầm nứt. Xôm ôi khá mùi cái cầm nứt. Kết giang mấy. Dương chi bộ rõt mùi đỏ cha sma nâng kỳ đài. Ba nâng chân tế, dừng nơi tay on, dừng nơi tay kết thúc như sao, dừng nơi kết thúc như chanh bếp kê, kê chỉ bỏ tê, kê thua thông, kê đắc nuông. Lúc, à vị trí miên cầm mật kết nông chênh tay, khóc thôn nà. Đối chân này hai, đàm bay, ôi sma bếp kê, cùng riêng tràn trầm niến, hai riêng tay mùi mốc, hai vô bê về liền nâng, tay thua kê ca, đại phơ ở dân khla hàn nè bỏ lại tê nè nè thông nâng cứ ti mùi thử chết luôn anh pram pia xa đại khi ông ta anh ta dì mùi chùm nón tờ mơ chùm nón thơ ở khu mùi môn quật chết bàn tay khu mùi kháng kào làm một tiết ọt bàn lử chân pia xa đại khu mùi tới trăm trên nít chì cá cứ pia xa pram ti mùi pia xa chết khám mai pia xa khám mai dương chôm miên cá sau đài khăng chôm pua lộ ập bốc nẹt mà đài khumui mà chôm nuôn quật kết tha bà sân chỉ côn chôm liêm liên on cả lễ về ở chà na khóc thông côn đằng đây liêm ao liên pì sa khmai mà men ta liên xin dễ có khó cái này bằng liên dương vị chi chi vẹ cầm nứt vị chia rúp vị chia cứ tràn na nơi khăn ông nâng vấp bắt thua bắp bay này cứ cướp bắp hết bắt tay mà lên ông lệ à cô cầm nứt đam vì ăn miên đôi chân hai ngày cao thầm tư cứ phía chân sau đài nha khơi côn khăm ai giờ mà chân luôn chỉ sẽ côn nè à bị chun liên bị xa ông lệ mình chả ba khăm ai bạc bờ đôi chân hai praka bị bạn nè dương tự đăng tha bị sa pram môn kê bằng phốt lấy mũi cứ bị sa đàm rồi số khăm ai cứ bị sa khăm ai tí pí bị sa sạc cò cứ ong lê rư gọt chân tí bay bị sa bà chạy cả vị chia bà chạy cả vị chia bị sa bà chạy cả tê ai thi đại khám mũi pra tu sắp khám mũi vay Facebook khám mũi computer khám mũi thơ mê riêng graphic design word soft excel tăng ổn năng ảnh năng khám mũi tự tả chê bọc mũi ọt chết bị ca đại bị ca chừng phía xa tí buôn cứ bị xa ạ chíp rồi bọc mũi khá mùi phía xa bạch cháy cái tê ạ chíp để khá mùi riêng ná khá mùi riêng khăn vi sạ cò khăn phá nọt cầm nất vị chia khăn rút vị chia khăn chi vẹn vị chia khăn tổng ọt để khá mùi riêng sất ta chồng niên ả năng hào chồng niên ạ chíp ả năng kê hào chồng niên hard skill chồng niên rừng chồng niên tí bụ tí pram đại nơi bà tê dương ọt dồn bà bạ dồn hay bà chọn dồn bà ta chẩm ni những thơ ở dương khla hán rư cơ dương sao thơ bà tê lũ loa rư cơ on thơ ở dương chốc chay rư cơ mình chốc chay thơ ở dương miên rư cơ mình miên cứ bị xa tí pram chẩm ni anh tồn nông năng miên ấy kê khla miên chẩm ni anh bị xa bò tê ná bò tầm nẹ tầm nông, xong tôi miêm xa tầm nẹ tầm nông, xa rô riêng, rẹ tiệ, và chia bài phía, tôn plôn.
personality, character, attitude, communication. ចរចាជាមួយក្រុមហ៊ុនតស៊ូលើកដៃមតិហើយនឹងការទំនាក់ទំនងលើលោកដូច្នេះក្មួយៗទាំងអស់ស្ដាប់ឲ្យច្បាស់ភាសាតុននឹងនៅលើលោកនេះចំពោះយើងទាំងអស់គ្នាយើងត្រូវការបែបសិភាគរយជាងដែលធ្វើឲ្យយើងជោគជ័យឬបរាជ័យនឹងហើយក្មួយមើលអ្នកជោគជ័យទាំងអស់លើលោកឬក៏នៅស្រុកខ្មែរ តើមានអ្នកជោគជ័យណាមួយអត់មានភាសាទុននៅខ្លួនទេគាត់ពូកែនិយាយគាត់ពូកែចរចាគាត់ពូកែរស់រាយគាត់ពូកែទំនាក់ទំនងមានភ្ញៀវចេញមានភ្ញៀវចូលនិយាយស្ដីឡើងប្រជុំឡើងវិភាកទៅដើរក្រៅប្រទេសការគិតទាំងអស់ហ្នឹងគឺគេហៅថាភាសាទុនមួយបាន បើសិនក្មួយត្រូវតែអានឹងជំនាញដែលយើងរៀនខ្លួនឯងបណ្ដុះខ្លួនឯងអភិវឌ្ឍខ្លួនឯងតើមានមកពីណាបើក្មួយរៀនហើយអត់ដែរទៅសមាជិកអត់ដែរទៅជួយកិច្ចការមកប៉ាអត់ដែរទៅធ្វើការហាត់ការអត់ដែរទៅចូលប្រជុំជាមួយក្លឹបអត់ដែរសហការមួយកម្មវិធីសាលាឬកម្មវិធីក្នុងសង្គមឬកម្មវិធីស្អីផ្សេងៗទាំងអស់ជុំវិញយើងទាំងអស់នឹងធ្វើឲ្យយើងមានជំនាញ ភាសាទុនដែលធ្វើឲ្យយើងជោគជ័យឬបរាជ័យខ្ញុំឧទាហរណ៍មួយរឿងពិតរបស់ពួកម៉ាក់ខ្ញុំឲ្យតាឡើងឈោលលើឆាកគឺយំឲ្យតាឡើងនិយាយទុនក្បាលជង្គង់មុខក្រហមឡើងឈាមរហូតធ្លាប់មកស្លេកញ័រដៃញ័រជើងគាត់មិនដែលបានពិន្ទុល្អទេហើយក៏មិនងាយបានឡើងធ្វើធំដែររហូតដល់រៀនចប់ដល់បណ្ឌិត ឡើងចូលឆោលសាធនាដោយត្រូវតែចប់យកសញ្ញាបត្រញ័រក្បាលជង្គង់ស្រក់ទឹកភ្នែកហើយមុខឡើងក៏ហោមគេភ័យជំនួសស្លេកគេខ្លាចដោយសារគាត់អត់មានជំនាញទុននឹងធ្វើឲ្យគាត់ក្លាហានធ្វើឲ្យគាត់ហ៊ានធ្វើឲ្យគាត់អត់ភ័យធ្វើឲ្យគាត់អត់ញើតធ្វើឲ្យគាត់និយាយធ្វើឲ្យគាត់ថាលើកដៃដូច្នេះហើយពីការចិត្តពីការអារម្មណ៍ពីការនៃការលូតលាស់ រហូតដល់អាយុ30ជាងគាត់ដាក់ដំណងធ្វើការក្រៅប្រទេសអង្គការគាត់អត់បានធ្វើធំទៀតដោយសារគាត់ប្រជុំនិយាយអត់ចេញអត់មានកំណត់គិតអត់ដល់ដោយសារមិនសូវយល់ភាសាទុនដូច្នេះក្មួយៗចាំឲ្យច្បាស់ភាសាទុននឹងភាសាចំណេះដឹងទំនាក់ទំនងរស់រាយរាក់ទាក់ហើយនឹងទំនាក់ទំនងចរចា ហើយនឹងទ្រឹស្ដីហ្នឹងសំខាន់ហើយក្មួយមានតោះតែក្មួយអានក្មួយធ្វើក្មួយចូលរួមក្មួយតែមើលកុនក្មួយតែដើរលេងក្មួយទៅកំសាន្តភិកនិកដើរលេងចឹងចឹងទៅលេងម៉ាក់ប៉ាទៅលេងយាយតាទាំងអស់ហ្នឹងធ្វើឲ្យយើងពោពេញជាមនុស្សយល់ដឹងចេះដឹងហើយហ៊ានអានឹងភាសាទុនសំខាន់ក្មួយៗទាំងអស់គ្នា ខ្ញុំចង់ផ្ដាំថាក្មួយពេលចូលរៀនមហាវិទ្យាល័យ 4 ឆ្នាំហ្នឹងគឺសំខាន់ណាស់ចាំឲ្យច្បាស់ពេលវេលាក្មួយតែរៀនភាសារឹងជំនាញបច្ចេកទេសយើងហ្នឹងតែ 15% ទេ 85 ទៀតក្មួយទៅស្ដាប់សាស្ត្រាចារ្យបង្រៀនណាទៅអានសៀវភៅរាប់រយរាប់ពាន់ក្បាលទៅជួបមិត្តភក្តិគ្រប់
prophet kup akap ke ya la o akro cho chet bai maha cho chet chak rok cho chet nye dam cho chet lek chung hai manu nung kabat manu nung man kabat manu nung la o man la o thua yung score pi pop chum vinh yung do chun hai bun chanam nung score sang kum score mat pet score thana score crew score siya pung tiang on ni thua yung po ping chia manu yol dung do chun hai mui kumui rin cùng ao riêng sông tông từ lơ tè sự phơi mà múc ắt vô bị sản công chung vinh dương cứ dương tranh triệt kê được chưa nè mui từ vô thá mui từ tè chồ ruồm mui từ tè vơ mui từ tè an hai nè đặc nom vinh mui từ chăm tha bà dương riêng chấp dương trong thân nè đặc nom dương trong thân nè rô si bù cai tì mui dương riêng hai dương tranh mà vinh dương vơ bọn ta bây giờ thôi ha, dùng ớt từ lôm từ liêi, dùng ớt đa, dùng ớt che, từ nẹt từ nôn, đầm bay ở vô đăng thông, ha âm biên chất chất, cái hai ta chất thua, sập rò thua, cà vô đăng, cà mơ khơi thằng giật cung, cà lăng thay, cà rẽ tẹ, bây giờ ớt đi, có dùng thơ mấy bạn đây, thơ là rô xịa chốc cháy đây, rồi chân này khmui, ta đây chăm tha, xăm khăn na, chung bố cà, kết tầng ớt năng, cà thua tầng ớt năng, chăng khi ông xong bữa chè pizza đam khmai dương pizza sakol angle pizza it pizza achip được bọc luôn anh hai nâng pizza tôn xa thiên nặng bạn mùi tiếp phong đại chạy tô nâng business khi ông xong prap lực lên chạy dương côn mà hạt thay dương miên chấm niên rosi cho mùi ở bụng mà này rồi thay hai dương trong tranh mau mà cúp rong business nâng chăng khi mùi trở đến business cho anh nâng trời đảm bây chạy mà vô cực rộng à chip business là bó mà ở dưới nâng cao bình nâng cư cùng hai bê riêng mùi thầy chăm tha lơ lộn ni riêng ấy cả đó chạy mau cứ đảm bây chốt chạy đảm bây thơ thông chốt chạy thơ thông hai kê sẵn lãnh rù riêng rẻ tẹ mùi trời thơ dâm bách ở miền bay kêu tì mùi khá mùi chìa mà nữ đại miền qualification mùi đại miền kì hai ta ở vây kì chọn bàn nè hai khmui ba miền ở nâng khmui thở miền quality khmui thở ấy cái đó ở miền quân phiệp thở vậy cái đó ở kê chô chất thở vậy cái đó ở là o ở kê pinh chất hai thở ở miền này khlâm xà tì bay khmui thở vậy cái đó pinh đòi pariman quantity ba bà khmui miền sản phẩm tập phiệp qualify tại khmui thở ở miền quân phiệp có ớt vô đây mỗi miếng sản phẩm phép hay mỗi thứ ở miền con đập phép kẻ vô tê tại bạc mỗi miếng sản phẩm phép mỗi thứ với tới miền con đập phép kẻ vô vận tải kẻ mình sao vô khăn thế bởi mỗi miếng sản phẩm phép hay miền con đập phép hay mỗi thứ ở tràn tiết kẻ từ tụ đại pì nè bà trong miền này chẳng mỗi tiếp phong này mỗi thứ miền bay si chạm ở ba mỗi rùa một pì nắng khi mà dễ cứ ớt khâu hay lơ lộn đi mỗi đâm chạm ở ba đại chăm ở chỗ bà cứ tìm mũi khi mũi tới chia mà nút đại confident open đại tầm nút cho chất khá hàn hiền anh đang ắt bàn mọi nì nì tế tôi đã khi mũi cho rung thơ đưa lực hữu dị bị môn chân cho bà chôm cho đa lên cho thôi ca cho tình nhạc tình nông cho hát ca chui mai ở chỗ ớt nâng thở dân khá hàn tìm bì dân chia mà nút đại khá hàn hay thôi ca chết rìa xa hiếp sinh nghiêm sát ạ cầm băng rồi bỏ cửa xa dưới, rồi bỏ cầm hút, rồi bỏ luôn ảnh. Mà mẹ mà nữ chíp ở chỗ, mà nữ mọt thông mọt tốt, nữ vên chẳng ai. Mà nữ thay thân ô đài chế hệ xa, phiếp ạ cầm băng ở phiếp rồi bỏ bộ cố cầm cửa xa và tê chít cầm hồn. Hai mà nữ đài, bộ bình đòi kì hai ta chắc tùm nữ dung, bộ bình này cửa rút, mà nữ confident. Đài kê tục chất bàn, đài kê cầu lời sma hay thùng ao dương tập o cái ấp hay trà dương hay kê kê thì chân mình nút đại confident mình nút đại confidential mình nút đại popping chia à tạ sinh nhàn confident sầm khăn nát mùi ở toàn lươn pê chê nửa dụ ni cứ có ở toàn dụ pê đây mùi thời chậm mùi tiếp phong đây mùi thời đăng tha lơ lộn ni chỉ biết xe nơi bật tên mà chân nuôi gặp bóng áp bí vụ ảnh
chẳng yết chẳng ổn nà. Pô bênh đào ạc tệ, pô bênh đào ca kết à vị trí miên. Mùi thằng ai rùa đòi xa kết một bí xa ọp, kết một bí khăn, kết một bí xa mong, kết một bí chân nền, kết một bí xa ọp kê nhiên đi kê khăn kê hồ vị thi xa và cuốn bởi trên kê Nga chân A Co hót chiếm nìa. Lơ lộn đi, khi ông vẫn đang thà miên tràn ọt tê, và ta tăng bởi tụi đó thông khi ông mà nói dọc khám ai, khi ông khơi ta chôn chết khám ai dân tràn, miên cầm nứt bạp đi. Thưa ở dương bộ bình đời khá đau cả hai chẳng yên chẳng ơ bà cua bà chênh khóa có khoai khó hay bà giặt xem bà giặt. Bộ bình đời có bơ bình bừng mình bà giặt cứ kì si ngọt. Mùi cùng ru nơi sẵn cùng chân cùng thương chân đời sẵn cùng năng miên. Hai cùng ru nơi đời phép chẳng yên chẳng ơ đau cả hai sắp cứ luôn ai ru ọt sạ bái tê. Ruộng ai nu ọt ban pinh linh, ọt ban lút lo, ọt ban rít rìa, ọt ban chọc chay, cứ phe riêng ruộng nơi đời vị chấm miên, ô pinh đời phep ru rìa, phep sờ lạnh, phep tận nẹt tận nồng, phep mất tập phep, hơi ruộng nơi đời phep chọc chay, đôi chân hai hơi khumui khumui cầm chấp nơi ạ cái tết li yếm kết mình là o. Tại lời nhẹ nào ấy sao? Chia dìm ruột nơi bộ bình đau sẽ đầy sân tập hiếp sẽ bay đi riêng tập chạy tập chôm sẽ lánh hai thằng rọt ản. Ta có mùi thơ ba này thằng ơn nâng? Thơ ba này có mùi? Thơ ba nó ớt? Thật ra với khi ông bắt đọc lại nâng thì phù. Bờ dương thơ mình bán dương ruột nơi sẵn cung nâng. Nẹ tôn sao cứ về tình yên nà. Vì bạ ruột nà. Nhưng khi nơi sau khám ai dân cư bởi chưa chân bởi bạ ruột nà. Đòi miên nó cả nất ác ả tế ác này dùng nâng. Bà mùi tiếp phong đài mùi chẳng ọc đi thà. Thứ ấy cả đau ý. Mùi thầy chăm ở chỗ ba thà lơ lộn đi. Cư dân trời ca kia hai thà miên ở vây nơi khả nông khá luôn. Cứ trọp đài màn ái bắt. Trọp đài kê màn ái lùi. Trọp để dân ao kê mình chê ơ. Hay trọp thơ ở dân ví châm ra rõ hốt đâm ít đâu nâng. Ta không muốn chọn bàn chỉ vật bà phê nâng ớt. Chọn bàn chỉ vật để đâm mình chê ơ chi. Ra mình chê ơ cầm nứt. Kích mình chê xong. Hay lút loa mình chê ơ. Nô na cả chọn bàn chỉ vật rút bài nâng đai. À nâng rút bà môn. Rưu cả rưu câu luyên màu bình nà. Rưu bà môn rưu câu luyên màu bình nà. Phiếp xăm bì màu bình nà. Khá mùi đăng ấy. Xông bây tả khá mùi ọp miên ấy khá luôn cả đau. Miên à chẩm niên năng mùi năng. Miên à cả thà. Đang chỉ vứt mùi năng. Cứ khá mùi ọt chè xa lạp bì. Ọt chè ọt bài gì. Cứ chẩm nét đăng. Chẩm nét đăng để khá mùi bà mô. Tăng tí tu mà đo thông. Chẩm nét đăng bất. Chân mẹ đang thơ, chân mẹ đang dô, chân mẹ đang cứ đầy khmui chè. Màu bì riêng, màu bì thơ, màu bì mơ, màu bì bì sao. Rồi chân này hai khmui trời chăm tha, complete, nơi chân mẹ đang nâng. Bần tay chân mẹ đang mùi để thơ hai khmui prui bà râm. Bạch chà bọn đi bùl, bình sẵn cung nơi sọ khmai. Đại thơ hai khmui plơ cắt, ọt chân riêng. Hiện tại bóng lôi rộp rôi đỡ lá, đảm bây tới sắp sắc hà sả lá, ông bí phiếp chốc chảy. Bút control. Hai mẹ râm tha, rộm phớp ọp ọ. Dô lôi tới bóng bó cháu, đảm bây tới riêng phiếp chốc chảy. Nông vị thi xa, chốc chảy, bà ra chảy. Mùi, tới riêng sắc hà sả lá nâng. Mình mang chia cả lãnh để khám mùi cô riêng, nơi bê khám mùi nơi khám mê chẳng tê. Sa hạ kênh nợ phiếp, đại sọc khám ai dương khám mê dù vào chôn bộ bênh bút con trô bằng phái nhà nạ cực hôn ái nâng dô lươn xóm má nâng, tờ riêng sơ khá sạ la chốt chạy nâng. Khám mùi dô bê tàu an, dô bê tàu riêng, tàu đá lên, tàu chút cho mai ơi, tàu chui ca nghiệp chá. Chốt chạy chiêng ấy chẳng ơ nâng lộn đi.
ចំពោះអ្នករៀនជោគជ័យជំនាញបងរាប់រយដុល្លារមួយម៉ោងពីរម៉ោងអានឹងគឺរៀនវិធីបោកធ្វើឲ្យក្មួយឈប់រៀនពិតប្រាកដធ្វើឲ្យក្មួយឈប់អានធ្វើឲ្យក្មួយឈប់ធ្វើការអ្វីដែលជួយល្អជីវិតយើងសពថ្ងៃនេះគឺក្មួយៗច្រើនណាស់យកពេលទៅរៀនអានឹងក្មួយគ្មានអីផ្លូវកាត់ទេចាំឲ្យច្បាស់គ្មានអីផ្លូវកាត់ទេ ហើយអ្នកតរៀនជោគជ័យគឺមកវិញភាពច្រើនបរាជ័យហើយបរាជ័យមកជីវិតដោយគិតខ្លីពុះកន្ទ្រោលរំភើបនឹងភាពជោគជ័យមានលុយប្រមាណប្រមូលផ្ដុំនេះតែប្រាញ់អស់វាយយោទុនទៅលើលុយមិនទាន់ទុំមិនទាន់ពេញក្តីមិនទាន់ចេះដូច្នេះហើយក្មួយទៅដឹងថាកុំយកណាលុយទៅវាយទៅកុំយកលុយទៅវាយយោទុន ដំបងជីវិតយើងគឺយកចំណេះដឹងវាយយកទុនលើចំណេះដឹងមានន័យថាយកលុយនឹងទៅបងការរៀនសូត្រសិនឲ្យចេះប៉ិតប្រកតឲ្យចេះត្រឹមត្រូវឲ្យចេះផ្លូវការឲ្យចេះតាមស្តង់ដាកុំឲ្យដើរផ្លូវខុសច្រឡំដោយបងប្អូនយើងរៀនបងយើងមកចំនួនដូច្នេះហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាក្នុងមួយឆ្នាំមួយឆ្នាំមានសារច្រើនចង់ឲ្យបងប្អូនក្នុងគ្រួសារដឹងក៏ប៉ុន្តែ ពេលវេលាហាក់បីដូចជាមិនអំណោយផលហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្វីខ្ញុំនិយាយនឹងជួយដាស់តឿនដល់ក្មួយៗខ្ញុំអត់ចង់ឲ្យក្មួយៗឆ្លងកាត់បរាជ័យដោយអ្នកដតីទេកូនៗខ្ញុំតាំងប្រមាណដែលខ្ញុំបានបណ្ដោះមកចូលចិត្តរាប់ម៉ឺនអ្នកហើយកំរោបរាជ័យណាស់ គឺចេញទៅធ្វើដុកទ័រធ្វើវិស្វករធ្វើការទូតធ្វើការរដ្ឋការរោស៊ីជោគជ័យសូម្បីតែបុគ្គលិកខ្ញុំនៅក្នុងនេះអ្នកធ្វើការ4-15ចេញទៅគឺអត់មានអ្នកណាក្រមួយទេសិតទៅជាអ្នកមហាជោគជ័យហើយមហាសេដ្ឋីគឺដោយសារគេយល់គេដឹងគេចេះតាមស្តង់ដារអត់ផ្លូវកាត់ដូច្នេះហើយក្នុងឱកាសនេះ កដោដើម្បីជូនដល់ក្មួយៗព្រឹកនេះគឺជាសារសំខាន់ទាំងអស់នេះសង្ឃឹមថាក្មួយៗមិនក្មេងពេកទេនៃការចាប់ឲ្យបានយល់ឲ្យដឹងស៊ីជម្រៅដូច្នេះហើយខ្ញុំសូមយកឱកាសនេះជូនកដោដល់ក្មួយនឹងហើយក៏យកឱកាសនេះអបអរសាទរដល់ក្មួយៗទាំងអស់គ្នាជូនពរឲ្យក្មួយៗទាំងអស់គ្នាជោគជ័យក្នុងកិច្ចការរៀនសូត្រធ្វើការលូតលាស់ទៅអនាគតឲ្យបានធំធេងរីចម្រើន ហើយចេះដឹងខ្ពង់ខ្ពស់ហើយក៏ជូនពរដល់លោកអំពុកអ្នកម្ដាយទាំងអស់ទទួលទានមានបានសុខភាពល្អអាយុវែងជោគជ័យក្នុងអាជីពការងារឬការងារដែលអស់លោកអ្នកកំពុងតែធ្វើជូនពរដល់លោកគ្រូអ្នកគ្រូរបស់ខ្ញុំបុគ្គលិករបស់ខ្ញុំឲ្យបានសុខភាពល្អជោគជ័យសិរីសួស្តីសុភមង្គលរហូតរៀងតទៅអរគុណ